La madre dei coglioni è sempre gravida, eccola qua, e vai, e vai, e vai, e vai, faro, spento, tutto quanto Ma te pare che di notte accende i fari? Ma te pare che se me funzionano i fari? A grande, a grande! Ma te pare che se me funzionano i fari, non mi funzionano? Io non vado in giro di notte, se non me funzionano, te pare che li accendo, c'è crisi, c'è una crisi tremenda in Italia, ma non li accendo, non li accendo Vabbè, che va che sia, se ne prendo qualcuno, non me vedono, non me prendono piedi, cazzata, no? Niente di importante La madre dei coglioni è sempre che è pregna, bad guys, mother, mothers, is always pregna, because the lights, the car's lights, no, no working, no problem, I go around, no problem, but No problem, my mother is pregnant because I'm a bad guy, io sono un coglione perché mia madre sta sempre a scopare, ma secondo te sto male, e vabbè, viva la vita, tutta la vita, bella per te